Ob tug tsag ob mus ob ces tsuag na, ob tug no tom no ob tug tom no ob ces muaj ob tug sib ntxwv ces 22 mas. Ob ne. Ib ob peb. Ua cas Nuj Sis Ntxoog tav das lawm. Nuj Sis Ntxoog, Nuj Sis Ntxoog quaj quaj yuav ne. Nuj Sis Ntxoog ces yog ib tug neeg kua muag nyob ntiav tshaj plaws, thaum twg nws luag kiag ces nws kua muag yeej tawm plaws. Koj txhob tias nais maum no koj tias tso nov ib chim poj ntxoog thiab tsov mam los kho koj. Ib chim poj ntxoog mam los kho koj. Ib chim poj ntxoog mam los kho koj. Tsov mam los kho koj. Txiv plig, tos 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 tos, no tsis yog tsev kho mob ne. No tsis yog tsev kho mob, nyob twg tsob ntoo no ces ib pliag tsov thiab npua teb coj mam los kho koj mus nyob twg. Los ploj ntais koob. Los ploj ntais koob ces tej tag nrho, tej tag nrho ces wb mam tej lub no ces koj rov qab thawj ob zaum ntawd ib chim kuv mam txua, ib chim kuv mam txiav. Teb ces yog ces no tod no. Ua cas tsis yog suab npua teb, ua suab neeg no. Ua sim mus xauj tus npua teb ces tsis tau los txog no ces neb pom no kuv ces neb yog khiav chos yog saum chos yus. Neb tua pom yus khiav, neb khiav neb tuag. Neb khiav, neb tua rog mas neb tsum mus rau ki tod los mas thiaj li. Sib hu hu tom neb los. Neb sib mos neb tua rog ua neeg sav no na, ces neb ua tib lub khiav ne txhom tsooj khiav, neb tua rog neeg lawm. Tua rog neeg sav no. Ua cas tus npua teb no txawv, neb dhia ceev los ua cas tus npua teb no txawv. Txhom plawg saum ntoo los. Twb kom txhob tua, tua tua neeg thiab ua cas. Ces thaum koj hu tas zog kom los koj ces niam txiv tij rov qab los. Lawv ua movie los ze kawg nkaus li na. Kuv twb nyob no kom thiaj pom, pom tus khiav lub suab lub niag ntsej muag hnyav. Koj ntag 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 tsis koj pom yus khiav ua koj koj tsis tias pom yus khiav ob tug xub no los los quv. Tsis ntoo tsis ntoo tsis ntoo ne, nej sib txhob tias sab no sab no sab no mas kuv tsis tsis kuv twb yuav tuag. Pom yus khiav khiav tus ntoo no rau rau no. Kuv khiav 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 kom tig lawv lawv tej ne, nej puas muaj zog nqa kuv? Nej muaj zog nqa ces nqa ntev ntev khiav tuaj ntws. Tshwm taub ntoo kom ntoo pom sib ceg sab no sab no sab no. Tshuab, neb muab kuv nqa kom tshwm taub ntoo qi co qi txoog, lub kua mom puas tau poob tsis pom, pom. Tsob ko ncig tsob ko tuaj ntws. Nej tshwm tib teg cas tsis co qi txoog qi txoog cas. Kuv khaws kiag kua muam los kuv tias kho muam ntoo ne, tsis tso ntoo li. Nej tso kuv nab qaum puag ntev. Peb muab nws tso pluav. Tso nej tam mas tso tes tawm pib poog. Tsis muab, tsis muab tam mas tso. Taub hau siab zog kom lub pob tw ntsaum thiaj tsis mob. Ib ob peb. Paj Dawb. Mas cub coj, tam mas cuag nyuj muab nyuj khi xwb. Mas ua nej cov ces ua lawm, thau me, thau daim me li no xwb tiag. Sai no xwb. Ib chim kuv ua qho neb sib nraus na, neb ua nyuj sib nraus kuv. Puas cov khiav hlub, puas cov khiav poj niam na, peb hnub peb daim nqaij qaib. Poj niam thiaj noj tib tug, thaum peb nyob tim ub maum, tib tug ces poj niam thiaj noj tib tug, ib hnub ib tug. Pom qe thiab, pom ob peb hnub thiab ob daim qeej. Nyob los koob ntag. Yog cov zaub ntau yus noj los tseem txog txog. Lauj kaub mov los twb ua tsis puv thiab. Lauj kaub mov fais ua tib lauj kaub qub tib thaum cov kheej kub mov. Koj txhob tau poj niam nyob lub li no kuv ua na peb ua no tas li ntawd na yom, ces kuv tsis tshua vaj kuv yeej tso plhuav rau kuv me lawv ua rau noj. Coj ntshe koj me lawv tsis tshua khoom thiab. Kuv me nkawd yeej pais ua zog tas li tsis tshua khoom thiab. Ces tej thaum poj niam tau, poj niam yeej tau mas nyob tsis tim mus ib pliag poj niam sawv tau. Tau khib nyuam tas li noj siab li ntawd. Me yam yus ces nuj tsis li na, nuj tsis li tawm siab. Hle kaus mom thiab. Nuj tsis li. Nkaus qhov teb li, nkaus tiag tiag li. Nws tso rau plab. Tuaj. Es neb tus ib tsis tau tuaj. Es mus Nkauj Xis hnav khaub ncaws Hmoob, kuv twb tsis muaj khaub ncaws Hmoob hnav. Twb tsis muaj khaub ncaws Hmoob tuaj. Yog. Tsis yog. Li nyuag, li nyuag tsis hnav khaub ncaws Hmoob. Twb tsis txawj sib ntaus los nws txuj hom hom ntaj ntuj. Tseem npaj tsis tau laib ib pliag zog no ces npaj laib ces yuav pais thaij Nuj Sis Lis thiab Nuj Sis Ntxoog. Es neb lub taub hau tsov ne, neb puas nqa tuaj na? Es neb ua, koj es koj kuj ua kiag. Tab sis koj ua Nuj Sis Lis mas yog zoo tshaj mas koj ua kiag ib daim thiab. Ua kiag tib daim thiaj zoo sab, koj ua daim ntawd tag koj rov qab ua daim tom qab lawm tsis tshua saib. Ntu ua muaj taub hau tsov ntshe lom zem dua. Peb tuaj ces mus ua si thiab, txiv plis peb tuaj tuaj yom, ces txhob Nuj Sis Ntxoog cia li nyob kiag ntawm no. No yom, neb tshuav kiag mov twg no yom, ces kuv mas yog Nuj Sis Lis kuv mas tias, ua phooj ywg, koj yog leej twg koj los tham peb kev li koj no ces koj mam tiag kiag no los yom, ces txiv plis tias, tij laug txav no hav no ces txiv plis nyob kiag no na, plis nyob kiag no ces koj mam yog Nuj Sis Ntxoog koj mam tias, tsis muaj, koj yog leej twg koj los tham peb txoj kev thiab. Ok, es koj ua tau twg? Koj ua tau nkawd sib ntaus na, ces tiam sis mas nws tsis ntaus, ces li koj ces kuj tsis koom rau hauv daim nees lawm. Koom kawg yog kawg nkaus ntag, ces neb mloog kuv hais kom tas, ces yam li thaum hais tias koj yog leej twg no ces txiv koj tias, kuv ces tsuas yog txiv plis tus uas tiv nib Nuj Sis Lis ib tug ncej puab qaib si ntag. Ces koj mas, yog li koj xwb zam kev, kuv mam kaum tus ncej puab qaib pha rau koj. Kaum tus ncej puab qaib pha muaj khe mis kuv tsis yuav. Koj cia li zam kev rau peb xwb no ces tsis ua cas, xav kev kuv mam muab ib tug ncej puab qaib sib ncaws rau koj na. Ncej puab qaib sib ncaws tawv tawv los kuv tsis noj thiab. Ces koj mas tias, yog li koj xav tau dab tsi? Kuv xav tau ob tug ncej puab qaib si na yom. Ces koj mas koj thiab koj tias, koj tus ntawm koj, xab maim no cov sam sam qaib si pais paj liab sam qaib si tsis tau na. Koj hais qhov tsis tau puas yog na yom? Hais qhov kom tsis tau xwb puas yog? Ua kiag qhov cov koj ib pliag mam li, ib pliag mam qhia ces lawv mam hais thiaj nco qab. Wb txhob maj sim ntaj rhais los rau li kuv rab ntaj rau ntawd yom. Ces koj tias daim Nuj Sis Lis khoom theb mas cia li nkaus kiag xwb, tab sis wb daim kaum pij xwb, kom me wb quaj tes taw kom, tes taw txhob qis tso ces neb ua txuj quaj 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 muag tas ces neb ua txuj sib ncaws sib ncaws rau tas los tes tas ces koj txoj swb koj txoj hauv no tas hauv ces yog tuaj muab koj tias, yog koj nyoo los puas yog? Xav kev no ces yog muab koj ev, yog muab koj tsuj yom, kuv tias koj ev mus tau mom rau peb nyaj pais no ces yog muab ev tod ces rov qab los ces los ces tas. Ces thaum txiv plis mas tias, tsis nco qab sim ntaj thiab, xav dam tag li no ces peb los peb Xav Yeej, Xav Yeej tshuav swb, Xav Yeej plis, Xav Yeej tus plis thaum los thov Nuj Sis Lis tus ncej puab qaib no ntawm kev ne. Neb tsis tau saib daim ntawd. Xav,